Ciao insembel. Nus vain sent l'ultima emissiun da Minisguard dumandò a vus che chi occupa ter il tema corona. Ed in quista emissiun vulains ussa dir rispostas. Per exaimpel, scha do uossa ün seguond lockdown u na. Quei sa negin. Ei ha dau dapli cass da corona en Svizra el decuors dallas davosas jamnas. Vendergis ein vegni annunziai varga 6600 cass. Il Cussegl federal ha perquei decidiu in obligatori da mascras enteifer loghens publics per tuts sur 12 onns che vala dapertut en Svizra. Dapi lu han certs cantuns decidiu aunc pli stretgas reglas. El Valleis per exempel ein occurrenzas cun dapli che diesch persunas scumandadas, museums, kinos ed auters loghens restan serrai. Tut quei per evitar in secund lockdown, pia che tuts ston star a casa exact sco la primavera. Che biars han corona pel mument savess en in pèr gis ni jamnas esser in problem. Quels che fetg malsauns ston ir en spital, a lez han mo plaz limitai. Perquei less la Svizra che schi pauc sco pusseivel dattan vinavon il virus ina metoda co far quei fuss il lockdown. Quei muntass denton è che biaras interpresas sco stizuns ni ustrias savessen buc pli luvrar e perdessen ina massa raps a luvrers rescan lur plazza da lavur. Sch'ils cass creschan vinavon, savess il Cussegl federal decider mintga mument in lockdown en Svizra. Mo oz valan inaga mo las reglas pli stretgas. Il Cussegl federal ha empermess da dir mesjamna co vinavon. Mo tge munta quei pel mintgagi en las scolas primaras? Per rispunder quei vein nus termess gia Marco a scola ter la presidenta dallas scolastas e scolasts grischuns che dat scola a Cuira. Uossa in lündeschdi cumainza la scoula. Che es la pü granda müdeda che do? Per nus datti buc grondas midadas. E sche la situaziun era forsa in pau pli lucca avon vacanzas, nus enconuschin las reglas da higiena, lavar bein ils mauns, arver las finiastras suenter mintga lecziun e tener la distanza. E sche quei ei buc pusseivel, lu portan ils scolasts e las scolastas ina masca. Uossa es però uschè tenor ledscha mieu iffaints a partir da 12 ans da purter üna mascrina. Es que uschè cha'ls scolars pü vegls chaminan tres scoula cun üna mascrina ed il rest sainza? Ella scola primaria bu. Han ils affons han bu da trer en mascas e bu schi han schon dudisch ni tredisch onns. Dimena gnir aint las reglas d'igiena es fich important. Ed important es eir da savair cura cha's po ir a scoula e cura cha's sto rester a chesa. Scha s'ho per exaimpel il nes chi cula u ün po in tuos, es que ün motiv da rester a chesa. Oter es però scha s'ho üna tuos ferma. Wenn ein Kind festen Husten hat, also neu und Hustenattacken hat und richtig muss husten und das vorher nicht gehabt hat, dann muss es daheim bleiben. Pür sche ti has durant treis dis ingüna tuos ferma pü, post du giò turner a scoula. E ter feivra es eir da rester a chesa. Quai vuol dir, sche tia temperatura del corp es sur 38,5 graus. Wenn es dem Kind aber sonst gut geht, abgesehen vom Fieber, dann kann es einfach daheim bleiben. Wenn es dem Kind schlecht ist und es hat Gliederschmerzen oder muss erbrechen oder auch mega Kopfweh, dann soll es zum Doktor gehen. E quel meidi quel fa lura tuot tenor ün test da corona cun te. Ma eir sche quel vess dad esser positiv, ingüna temma. Tü hast lura simplamaing da rester a chesa, guarder da na der inavant il virus, baiver te e spetter fin che tia corp ho cumbattì il virus. Dimena, tuot scu tar üna grippa normela eir. Ma scha tuot es uschè simil scu tar la grippa normela, perche as fa lura quist tam tam? Ün pêr differenzas da quei oramai istess. Ina differenza ei la derasaziun. Ter la grippa saziunala dat en media ina persuna vinavon il virus a circa 1,3 autras, ni diesch persunas a tredisch. Ter Covid-Genif dat pel mument ina persuna vinavon il virus ad 1,1 autras persunas, ni diesch persunas a quindisch. Quei tunus buc ina gronda differenza. Mo fagein inaga il quen. Sche ina persuna dat vinavon il virus dalla grippa ina ni duas gadas, lu ein suenter diesch rundas 56 persunas infectadas. Sche nus fagein il medem quen cun il coronavirus, lu ein suenter diesch rundas 170 persunas infectadas, treis ga dapli persunas. La raschun che quei va talmein spert, tochen avon pli pauc ch'in onn ha negin giu il coronavirus ad ina vaccinaziun datti ebo. Pia mintgin sa vegnir infectaus. La grippa perencunter sederasa pli pleun, perquei che dat persunas ch'ein schon immunas. Il virus sa pia buc attaccar il tgierp e fa vegnir malsauns. U perquei che la persuna ha schon giu quella grippa ni ch'ella ei vegnida vaccinada. Ina persuna cun la grippa sa pia mo dar vinavon a persunas ch'ein buc immunas. Quei ei la raschun daco ch'igl Uffeci federal da sanadad cusseglia la vaccinaziun encunter la grippa. Sche avonda persunas han giu lezza, san i proteger auters dil virus. Ina autra gronda differenza denter il coronavirus e la grippa Il temps naven dall'infecziun tochen che ti sesentas malsauns. Tier corona eisi per regla tschun gis, mo ei sa cuzzar tocca 14 gis naven dall'infecziun tochen els simptoms. Quei temps vegn numnaus temps d'incubaziun. Als scientists quentan che ti sas duront quei temps infectar outras persunas senza saver ei. En cumparegliaziun la grippa. Leu vai per regla mo dus ni treis gis naven dalla infecziun tochen il sentiment d'esser malsauns. Lu sas che da star a casa per buc infectar auters. A tier corona sas ti buc direct cu star a casa ad infecziuns capetan senza sefar en. Per tuttina evitar ch'il coronavirus vegn daus vinavon datti denton metodas. Sper lavar mauns ei star a casa ina da quellas metodas. Entupar ton sco negin, sco nus vein fatg la primavera, perquei sche negin vesa l'auter, sa il virus è buca derasar. Ad oz duei dapli glieud puspei luvrar naven da casa, cusseglia la regenza svizra. A purtar mascras sch'ins va tuttina denter la glieud, lezzas sminueschan era la derasaziun dil virus. Ed apropos mascrinas, co es gnü il giavüsch cha nus pudessans declerer encinotta cu chi's porta propcha inandret quistas mascras. Fos. Ja. Erna. Hey, das ist mia mascrina. Hä? Bod ma er fos. L'unica varianta chi es propcha correcta es be scha vus cunais il nes, la buocha ed il mintun. E dalla vart vess la maschina d'esser uschè dastrusch sco pussibel vid la fatscha, uschè chi isolescha tant bun sco pussibel. Sche ti laschas però garder ora il nes, lura pem ils virus da corona er passer tres la fora nes aint e la maschina, ja quella es lura pel giat. Per cui convegn eir tuot cun ella. Voilà. Ja, quai d'eira già udì cha la maschina saja melsema e da do da l'Università tecnica da Minca ün stüdi ch'el es aint 15 ans gnü tar la conclusiun cha scha s'porta üna maschina dvainta l'ajer suot la maschina pü lönch cha's porta ella adüna pü mela. Quai es però be la mezza vardet. Listess stüdi es nempe eir gnü tar il resultat cha la qualited da quist ajer suot la maschina es auncha adüna buna avuonda, uschè chi nu fo dan a nos corp. Cun quei pign apparat sa ins misurar la quantitad d'oxigen en nies saung. 97% ha nossa persuna da test avon ch'ella tila ella mascrina. La giuvna va duront in'ura da scala si e giu tras il baghetg, aschia sco sch'ella vess da far ina lavur intensiva. Suenter in'ura ha la Nadine 97%. Pia survegn ins tuttina bia aria ed el test culla varianta da teila muossa semeglionts resultats. Ins survegn avonda aria frestga. Tut quei ch'ei sur 90% ei numnadamein bien. Cunquei ch'ins sto trer flad atras la teila, sa quei esser pli stregn da survegnir aria. Ina resca per nossa sanadad san denton las bacterias esser. La mascrina vegn humida cu nus discurrin e tradin flad. Pi ditg che nus purtein ella, e pi humida che la teila vegn. E bacterias carezan la humiditad. Sch'ins porta pia igl entir di la medema mascrina, lu sa quei dar in miez zo sut nossa mascrina. E quellas bacterias san lu era procurar per irritaziuns dalla pial, mal al culiez ed aschia vinavon. Perquei adina puspei far ina pausa e trer la mascrina. Sche quei ei buc pusseivel, lu silmeins midar ella mintga per uras. E lu san ins far quen, silmeins tenor la savida actuala, che quei ei negina resca per nossa sanadad. Che füss insè sche la magister stess ir in quarantina? Nus lein evitar da serrar las scolas aunc ina ga. Perquei vess lu in'autra scolasta ni in auter scolast da vegnir a dar scola per mei. Ils affons vegnan en mintga cass en scola. Grazie fitschun. Ah, perfect. Bun, quei füss sto per oz. Pel cas che volais savair dapü davart il coronavirus, nus vains miss a vus dapü videos sün nos chanel da YouTube RTR Minisguard. Ed io wünsche vus üna bella saira, restè sems, restè fits e fin la prossima. Tschüss.